Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama sekali, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana pada hari kini kita telah dikumpulkan. Tanpa izin Allah, ndak bisa bakumpul siko dah, tu satu rahmat. Kita berselawat kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Yang sama-sama kita hormati, Ketua atau Persatuan Perantau Sumatera Barat di Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Kepri, lah hadir beserta rombongan di jorong awak di Nagari Guguak Malalo, beberapa buah mobil, termasuk satu truk membawa bantuan yang dikumpulkan dunsanak-dunsanak awak, baik yang Sumatera, mungkin ado yang di luar Sumatera Barat. Jadi, ado empati, ado simpati mancaliak masyarakat Sumatera Barat yang sedang ditimpa musibah. Mudah-mudahan dengan ado bantuan yang dari dunsanak awak dari Kepri, dari Tanjung Balai Karimun, itu menjadi rahmat bagi awak naknyo, jadi berkah. Jadi bagi masyarakat yang menyumbangkan dari rantau jauh di sinan, jauh di situ, mungkin awak balun ado yang pai ka Tanjung Balai Karimun, dunsanak awak yang hadir kini, itu sebagian dari dunsanak awak yang ado di Tanjung Balai Karimun, yang berasal dari Sumatera Barat, yang terutama sekali urang sumando awak. Beliau iko urang sumando awak, urang Malalo, urang Baiang. Beliau lah yang bergerak samo rekan-rekan di perantauan. Jadi, bagi awak masyarakat Guguak Malalo, masyarakat Jorong Baiang, tentu kito terima dengan senang hati, satitiak tu kalau kito lawekan, sakapa kito gunduangan. Jadi, menjadi rahmat, menjadi ibadah di awak andaknyo. Baik awak yang menerima maupun istimewa sekali urang yang membantu. Jadi, mungkin juo musibah ko akan terulang di negara awak. Mako kito berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, musibah ko jauh dari awak, dari awak. Amin. Cuma yang penting mengingatkan, jangan menjadi suatu permasalahan di awak. Yang dibari ko kok kurang, dikecek rancak. Kok saketek, tolong kito kecek banyak. Jadi, baa pembagian nanti yang dibari ko, itu data lah ambo kirim. Sebelum urang ko sampai kemari, masyarakat yang ado di perantauan tu lah minta data. Data tu sinkron. Data yang ado di ambo, itu data yang keluar di pemerintah daerah awak. Itulah disurvei menurut pemerintah, bukan kami panitia yang ditunjuk, yang dipercaya mangaluan data ko. Iko rusak barek, iko rusak ringan, itu bukan kami. Kami majukan ke pemerintah daerah, iko masyarakat kami yang terdampak, Pak. Tadi lah dikumpulkan KK, ado yang meminta untuk lahan. Itu ndak kami yang menentukan nanti dah. Ka dibantu, ndak dibantu, itu adalah pemerintah daerah yang menentukan. Jan ado efek-efek yang ndak baik ka kami nan bakarajo sukarela kini. Tantu ambo sangat bermohon ka awak, karano kalau ado efek-efek yang ndak baik, itu akan menimbulkan dosa di antara awak. Ha, kalau kami yang ditudiang, tantu yang manudiang akan badoso. Ha, itu ambo sangat mengingatkan, jan ado suatu permasalahan di awak naknyo kini. Karano lebih banyak lai, Pak, lebih banyak yang akan dibantu pemerintah. Iko termasuk data rumah sementara, hunian sementara, itulah kami kirim ke pemerintah daerah awak. Sesegera mungkin naknyo ambo nyampaikan ka Pak Bupati, sebelum puaso lah ado rumah hunian ko naknyo. Ha, itu nan kito dukung di ibu-ibu sementara. Kok lah ado tanah nan ka balatakan tu, ni, tolong dimulai-mulai mambarasiahan. Itu mangencong mau dari apa yang Bapak sampaikan kini. Jadi, kami apa yang Bapak berikan, kami akan salurkan sebaik-baiknya, akan kami manfaatkan sebaik-baiknya, seluruhnya iko menjadi amal ibadah awak naknyo. Amin. So, jadi, tolong sampaikan, Pak, yang hadir hari kini, tolong sampaikan ka dunsanak kami yang ndak pulang kampung, yang ado di perantauan jauh sana. Nah, tolong sampaikan, ucapkan terima kasih kami yang sebesar-besarnya. Jadi, mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan. Ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya lah, yang tidak bisa kami hingga terima kasihnya. Allah lah yang akan membalas. Sekian saja, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jadi, Pak, apa tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang menghormati Bapak Joro.